Awe ta un dia tristo pa nos democracia, pasobra nos a wak miembronan di Parlamento sconde tras di prehuicio, eherce e cobardia pa para pa nos Constitucion. Tur 21 miembro di Parlamento ta huramenta pa mantene y defende Constitucion di pais Aruba y awe nos no a logra esey. Nos tur ta sernan imperfecto, hopi biaha ta mas dificil y mas doloroso biba sin un hende cu acepta nan imperfeccionnan. Dus si mi ta preocupa pa estado di nos democracia. Nos a wak con cierto gruponan, ban yama nan religioso, a corumpi nos politica, a degenera of denigra nos Constitucion y comunidad LGBT ta representa 6610 persona. Esey ta tres biaha mas grandi cu tur e congregantenan di e misanan di ICA. Awor ta ora pa nan mobilisa. 5420 persona LGBT tin derecho di voto. Si bo conta nan ruman, nan mama, nan tata, nan omo, nan tanta, nan sobrinonan, ta hopi mas grandi cu e 16.000 hendenan cu a vota contra igualdad. Dus igualdad matrimonial ta bini. Y mi ta reza pa nos tin mas comprendimento, mas respet pa otro y mi ta spera cu nos por biba den un pais cu niun hende ta bay usa nan fe pa haci daño na otro. Pasobra si bo fe ta bisa bo odia otro hende, bo mester di un religion nobo. Nos lucha a cuminsa na 2019 y nunca nos a verwacht cu awe na 2024 caba nos ta kinan. Dus ta bayendo lihe, pero ta sigui, falta ainda. Nos ta bayendo Den Haag dia 18 di juli, si tur cos ta bon. Y djainan nos ta sigui bay paso, ya. Y by the way, e ley actual a worde rechasa, ta bay back. Dus nos ta supone tambe cu esey lo bolbe worde entrega back pa bolbe cuminsa proceso di nobo. Semper e motibo pakico nos a bringa pa matrimonio di e mesmo sexo no ta pa djis pa por casa den e stadhuis, pero e ta pa e consecuencianan cu e tin pa nos tur, no? Nos pueblo en general, nos tur tin tata, mama, yiu, ruman, primo, sobrino of amigonan cu por ta di e comunidad LGBT. Dus ta pa anan nos ta haciendo esaki. Ya, mensahe ta cu nos no ta cla, tur cos ta bon ainda, con yama e coki? Cassatie su advies, dus di AG ta hopi positief. Dus basically, ya, ban warda 3 siman mas. Nos a warda hopi, mi ta kere un par di siman extra no ta bay tin un problema. Obvio pa nos cu e politica ta desea di warda e decision di cassatie, dus nan ta busca e direccion cu corte ta bay duna riba esaki y algun di nan a expresa publicamente cu nan ta desea di warda esaki. Naturalmente, bo ta spera cu algun toch ta bay bisa, ok, e ley ta nos dilanti, no tin nada cu ta stroba un parlamento pa pasa e ley aki y ni kico e hues bisa, ta e discrecion pa parlamento pasa, dus bo ta spera cu nan lo ta haci, pero ta algo naturalmente cu nos a bin ta verwacht y ja, awe ta confirma cu nan ta bay warda e direccion cu hues ta bay duna nan.